Tuaj noj pizza na hnub no. Nrog tus noog Ej no tuaj noj na puas qab? Qab tshaj, yog pizza no ntshe tsis tau noj tuaj noj no. Qab tshaj plaws li os. Pizza npuab rau Pakas City. Hais nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv yog ib tug tub hluas Hmoob tsis zoo nraug kiag, muaj pab kaj ntxaus dhau los kuv tsis nkag siab tias vim li cas kuv siv thwj khaj xam as no yom, lawv cov tshuaj kim kim, lawv hais tias zoo pob npaum muaj no kuv twb yuav coj los pleev coj los ntxuav tab sis tsis zoo. Ob peb xees los lawm cov tshuaj kim kim na. Thaum kawg rau cov kos xij 3000 kij no xwb. Leej twg paub yam zoo zoo no xav yom, ua kom ntsej muag cov pob pawv yom, neb nam tuaj qhia tuaj. Thiab sim ua ntej na, npaj no tsis yuav lawm, yuav los kim kim tsis zoo, es sim zoo mam yuav. Kom kuv ho zoo nraug thiab kom nrog nej muaj khub thiab ntuj no tuaj lawm thiab no. Es faj faj na, nab xub nab xub, mas dua nab xub ib npaj neej. Cov phooj ywg, leej twg pem nrog hluas nkauj ua teb txaj muag sau ntawv tuaj. Ua cas kuv pem nrog hluas nkauj ua teb txaj muag tshaj, lawv nqa mov los noj yam no, lawv noj puag tom tsev no tab sis mas hluas nkauj thiaj yuav noj yam no, txaj muag nrog lawv noj. Leej twg txaj Nej xav tias wb hnav dog dig no wb tsis muaj nyiaj. Yog kawg wb tsis muaj nyiaj, wb tsis muaj nyiaj. Txhob qhia lawv mas, qhia lawv tsis txaj muag mog. Wb tsis muaj nyiaj lauj. Nyob zoo, nyob zoo na. Pheej muaj ib co noob xav los peb nug kuv tias kuv nyob qhov twg na. Los nej nam tua nej tias kuv nyob npam nab hoob mas nab moj kheem Nrooj Xaiv na. Kuv nyob Luam Nab Nthav na, thiab nco Haj Nyaus na, leej twg tuaj txog Nab Nthav thiab tuaj txog Nrooj Xaiv hu peb ua si tau na. No phooj ywg zoo na. Nyob kev tau 5 xyoos. Bye bye. Txiav phooj ywg nyob tim tuav, kuv txiav plaub tas kuv ntsoog nrag, puas muaj tej nyam uas yog muaj comment tuaj. Poj niam txiv ntxawm kuv kam tag nrho. Yog txiv ntxawm nyiam kuv ua phooj ywg ces kuv yeej ua phooj ywg, hluas nkauj nyiam ua tus hlub ces comment. Nyob zoo tus tij na, koj tus hluas nkauj kuv mloog tias tsis hlub koj tiag tiag na, hluas nkauj hlub koj tiag tiag. Tsis nws saib koj zoo nraug tshaj plaws lawm, tej zaum koj tsis tshua haib txaus ha. Tus liaj tsib kuv saib twb tsis zoo nraug npaum kuv na, yog tias kuv hnav cov khaub ncaws Hmoob thiab kuv mus nyob saum ke mas, vam haj zoo nraug, twb txhob poob siab. Peb cov Hmoob yeej zoo no, pom tsis tau tus twg nrov xwb mas sim me nyuam tus ntawd lawm, pob hais li los xyov zoo cas li los txhob tu siab. Tej zaum koj tsis tshua zoo nraug txaus, tab sis kuv mus saib koj tiv tauv mas koj zoo nraug kawg na, tseem tshaj kuv na. Tab sis mas kav liam, tau koj tus hluas nkauj ntawd es nws yeej xav tso koj los ntes. Nej sib tso los nim ua cas hluas nkauj nrog sib tso es nim mob siab cuag na, txhob mob siab. Mam nrhiav tib tau tus tshiab ntag, kuv mus yuav zaub noj rau, tus tsis mam teb koj.